Este astrogat ma viima se jõuluga kavaga 12. C-klassi esindajad. Eelnevalt oli meil plaanis tutvustada meie kooli uutele gümnasistidele meie eelmise aasta hitti. Juba selle esitusega avaldus meie klassi talendikus. See kavas oli rahva lemmikuks ning jõudis ka elu 24 lugejateni. Kuid kuna jäime sellel aastal ettevalmistusega pisut hiljaks, siis ei võimaldata meil seda teile näidata. Loodetavasti naudite ka meie selle aasta esitust. Jõusab tahega!